Emorogoba engiya omwanchi omorigereria chinsani ikomi chi ekero chire chitariki emerongo gose chitariki ikomi na isano nemo omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na ebere Chingaki bono neareganirie aiga ase estudio egere nkomanyie ase enchera y'obweng'e narari aya agenderete gokoreka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii na Kenya yonsi. Nyora rituko ria rero ababunge korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo bachaka gosoa ase ekaunti ya Nakuru ensemo ya Naivasha erio gokwanera emeroberio y'oborai ase ebunge enene neria ye Senate Chingaki abamwabo korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nabarabwo bare ase ekaunti ya Machakos erio gokwanera emeroberio boigo buna naki bagochia koira obokoreri ase chibunge ibere eria esenate amo nebunge eria enene. Ase barimo gotobwate goetera ase enchera yemitandao tonyore Ndizi TV News Digital Abwo nensemo ya Facebook, naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Na ekero obwate chingaki nabo ogotweet at Ndizi TV, gose otome ekerengererio kiao goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase TV yao. Koirana ande ase egeka eke kere bosio, egere nkomanyie ayio amo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, nore tokobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio, nigo akorokwa Joshua Auta. Tiga toyochake korwa ase ekaunti ya Kisii ase ensemo y'abateneneri gose abanyene emeboganio tokoroka hoteliers banyare koba bagwesokia na koboria omogavana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati kobakonya erio konyora chilicence ase okogendereria ebiasara biabo gose oboonchoreria bwabo. Koreng'ana negati yabo nigo batebire ebiasara nigo biachakire koenekigwa magega yogotenena ase egeka na koremarigwa Noborwaire bwa Covid-19 obwo bwachete ase ense ya Kenya omwaka o 2020 ase bono bachakire korora oboonchoreria bwachakire kogororoka. Ase amarieta nkorokwa Evans Omaya Nyaboga, na omokaachi o Kisii County, naende na omonyabiasara ase esection ya hoteli, hoteliers industry. Inche buna ngokwana iga ne secretary to the county level, section ya hoteliers, hoteliers Liquor Liquor Traders Kisii County. Intwe buna abanyabiasara twarorire obokong'u ase ebiasara biaito bia Gusii, more especially ase abanto aba be hotel ya industries. Monyore ritang'ani korona yachete kera egatonyora, tokaba togoa togosieka ebiasara pi, togasieka monto otabwati inchera ende ogokora, tabwati nonye na abana ogochia korageria nyomba because ogosieka koria twasiegete igoro ya korona. Korende Nyasaye otwancheire naende twaigoire ebiasara biachakire gopiiki ake ake. Korende tweteire ase ase bono tweteire ase chi challenge chinyinge ase county yaito, more especially chireses tokoborigwa chinyinge. Chireses chiabeire chinyinge chiabeire chigotosumbua, nonye tware gosaba eserekari eye enyia omogabana oito Mister Simba, otokonye ase section ya licensing, egere amo na isi tosi licenses, chibe license eyemo. Buna bono omwesimiooo my governor, nomanyete ng'a chiresesi echire chinyinge, tobwate chiresesi korwa eya single business permit, liquor business permit, public health, nema, na echinde korwa chinyinge korwa national government. Echi chionsi echi toroche ase ocommon mwananchi oria ogokora ebiasara bia hoteli inda hoteliers industry. Igo omogabana oito igo twa twagosaba mono onyare gochi harmonize ebe eresesi eyemo, nario etatobere egetiro ase abanto baria togo togoo togoakana chiresesi. Anene mono nonye naya naragerete engaki ende togerete tokabeka ekina ase ensemo ya high court, eki kegenderete mpaka bono totaranyora amachibu amaya korende to expect mo new administration yasoire nabo ekonyara go korigereria amagani aito buna totagete egere ebiasara biaito tokonye tokonye ecounty yaito tonye develop. Twakane erevenue kulingana buna abanto bonsi bagogoakana, erio ere friendly to develop ecounty yaito. Abakenya ao ao nigo bagendererete korwa ebirengererio biabo igoro y'okorigererigwa kw'omoroberio omoyia o CBC. Nyora omorai bw'ense Doctor William Ruto nateba nache korosia etask force gose ekomiti eria egochia korigereria na gosangereria ebirengererio korwa ase ababwatani be chisemi Naboigo abaibori igoro y'ogoikeranigwa kw'omoroberio oyio o CBC. Ase ekaunti ya Kisii, ensemo y'abamenyi mbasangane egetaseni kia Ndizi TV igoro y'ebirengererio biabo igoro y'omoroberio omoyia o CBC. Actually ase amarieta ane nkorokwa John John David, na noo ngotoka na omofanyikazi bwa estage eye ya Kisii, etware gosaba eserekari etorigererie egento gekorokwa CBC, ekiagera buna inche oyomo obo bwa omoibori obwate omwana ore CBC, last last month ngaakana chi ekero naakana chibesa, after naende ewiki eyemo omwana otomirwe chibesa gocha gokorera ekero obomaene. Osinywa neba na obisi orikire ya eserekari, otomerwe omwana ase ewiki eyemo, ng'ai okorusia chibesa echio ogoakanwa? Kwa majina naitwa Madam Maureen Atieno Onyango. Mimi ni mwalimu mkuu katika hii shule. Shule yetu inaitwa, inaitwa Pink Premier Academy iliyoko katika maeneo ya Menyingwa. Shule yetu imefika katika gredi ya nne. Kwa hakika tuna embrace hii CBC na tunaona ya kwamba imeweza kutusaidia sana. Hivyo ningependa tu kuhimiza serikali ya kwamba tuendelee na hii CBC, maana tangia ilipokuja tumeona wanafunzi wetu wakiendelea vizuri. Omorai bw'ekiama kia Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na omokonyi oye Martha Karua nigo baraire egeikaro kia ababunge korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja ase ekaunti ya Machakos erio gokwanera igoro y'emeroberio boikeranu egocha kobara buna ababunge ase ogocha korwa obokoreri ase amagacho ye chibunge ibere gati yabo ne Senate amo ne ebunge eria enene. Kagokwana chingaki echio, Odinga Nigo abakeire mbuya mono ababunge abwo banyare koba bagoikerana ase omobaro omonene, abwo ase atebire ngwetera okobwaterana korache kwenekia ngoikerania bare chiira barierete abaaki chikura korwa ase chibunge ao ao ase ense ya Kenya. Very delighted to to talk to our newly elected members of parliament and I'm equally very happy to see that you've responded to the invitation and to come here in very large numbers. What I've had to see is that cheering spirit of the winners. That is what I want to your faces. Are you happy? Yes. Are you happy? Yes. Ah, yeah. Then I'm happy. When you guys are happy. Um, this meeting was decided on by the leadership to bring our members together so that they can be able to bond and uh, come out as one unit going into parliament to safeguard the interests of our movement. Uh, you know, um, last week at one when, when we met outside there at uh, Masai Lodge, uh, it was fairly an impromptu meeting. And as a result of that, you were not able to really show your strength the following day. The, our competitors were able to penetrate between your, your, your front and divide you. See? Divide and rule is a very old, tested tactic in the military. That you divide them so that they become weak and then you can be able to rule them. Chingaki echio bono Odinga nigo anyarire koba gakomochia okonacha gw'ekegambero ekenene aiga Kenya, ekegambero gia Supreme ekio kianyare koba gekwegerera obobui bwaye omorai bw'ense Doctor William Ruto ekio kiaigetigwe ase ekegambero nobomo bwa Azimio la Umoja bokoragwa na Raila Odinga Nomokonyi oye Martha Karua, abwo ase atebire tari gochia gokwa moyo goika oboene bwanyorekanire, buna naki ekegambero ekio giaikerete ase okonacha okwo. Registrar has already issued threats on those who have criticized the despicable judgment of the court. In fact, Justice Isaac Lenaola is publicly accused of threatening one of the petitioners, Senator Okiya Omtatah, with ruination over his stand on the court judgment. And he told him, Omtatah that he is not an Emormor, which is the, the king of the Teso. And the Chief Justice has gone out to a funeral in her village and defended the judgment even before she, she gives out the detailed ruling. Supreme Court is now in politics. And she said that the ruling was inspired by God. I believe it was inspired by the devil. From our history as a country, we know this is an indication of a very disturbed conscience. It is the evidence of a court that sold its soul. The actions of the Chief Justice are clearly sycophantic. She has demeaned the dignity of the office of Chief Justice. In less than a year, she has destroyed what her predecessors achieved in 10 years. Magega y'aborokigwa Kenya tieka ase okogenda ase omotimoko ase entunda ya kabere. Igo bono abarai be chikanisa naboigo aborokia korwa chisukuru ao ao besokire na koboria abaibori kobarenda aborokigwa keboikeranu. Nigo baiboria abaibori kobarenda abana babo abamura buna bakorenda obonene boreng'aine na nigo bagendererete korendwa ase ekerengo ekemo. Barimu abwo nigo batebire abana nkoenda bare ase omotimoka ase egeka ki'amatuko amake are bosio, na igo nigo baganetie aborokigwa koirana babwate chimbwa chingiya. Wazazi wetu wakapate kushughulika kwa upande wao, washughulike na watoto wao, mtoto msichana na pia vijana, kwa sababu kama town hii imejaa hizi dawa za kulevya, so tunaomba ya kwamba washughulike sana na watoto wao. Walimu wanafanya kazi mzuri. Tunaomba ya kwamba hata kwa mtoto wa kiume tunaomba kabisa ya kwamba waangaliwe, kwa sababu tumeona wasichana tu anashughulikiwa. Unafaa kuchunga vile unachunga ile biashara yako, unafaa pia kuchunga huyo mtoto wako ili aweze kufanya bidii aje akusaidie baadaye. Hata vijana kidogo hapa, vijana pia hupotea, sijui wanaenda wapi. Hata vijana sijui wana drop shuleni wakienda wapi. So naomba pia ile uchunguzi ama taking care ya vile tunaweka msichana pia tuweke kijana. Ensemo y'abamenyi korwa ase ekaunti ya Makueni nigo bono baborire serikali y'ekaunti eyio kobwaterana na eserekari enene erio koenekia buna nkonyora bare amache ayio anyare koba gakobabora ase egeka egetambe bono. Koreng'ana na abang'ina b'ensemo eyio nigo batebire bagotara ase atambe erio konyora amache egento bono batebire ekoba akong'u ase ogotoka kw'amache ayio. Nigo baboririe abanasiasa gose abarai baria banyarete koba bagochora ase omwaka oyo iga kobaikeraneria onsi aria babarierete chiira chingaki bare korigia ebirogo ao ao. Twa spillway ama mahali maji yakikuwa mengi yanatokea imekula kabisa mpaka mmonyoko ndogo imeingia mpaka ndani ya damu. Mbeleni tulikuwa tunaichota hapa haraka, tunaleta ng'ombe, maji ya kupika, ya kuvua. Lakini saa hii sisi kama wanawake tunatembea na mitungi mchana yote, hakuna kazi tunafanya. Kwa hivyo ni vizuri to make sure kuna access ya hiyo maji na ikuwe safi pia, ndio pia to avoid magonjwa na mambo mengine kama hayo. Narayo ase bono omwanchi omorigereria ase enchera ya obweng'e korende chikoroga chinsa ikomi gose ensemo ya obotuko bwa rero noche konyora ayio amo nayande amange ase enchera ya oboikeranu igo tobaise gosuka korwa Ndizi TV nero obwansu bwa omogusii ase eng'encho emerobori emenge emiya nchera ere gocha ekero ogocha koumerana na Papa Antivirus ase egeke kere bosio ache gokogokia ne chingero igo kana korika SMS yago gocha iga ase studio egere onyare koba kogosaba engero eri bwanchete ochie gochakera ewikendi. Oria togoterana komo ase ensemo y'ebimanyererio niga akorokwa Joshua Auta na inche nakoyaretera ase enchera y'obweng'e nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.